Хәлыбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амш еилшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи амш азы ишәазҳархиаз анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи аихамҩатә вокзал аҿы 5 шықәса ицоз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аетапқәа зегь зныԥшуа адәыӷба музеи гылоуп. Аԥсны иҟоу аԥҭекақәа «Ракет-маркет» атәанчаҩцәа рзы ахәшәқәеи авитаминқәеи рыхә 10 процентк еиҵанатәит. Арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи аихамҩатә вокзал аҿы игылоуп адәыӷба музеи «Аиааира». 5 шықәса ицоз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аетапқәа зегь аарԥшуп, авагонқәа тематикала еихшоуп. Адәыӷбаҿы еиҿкаау амузеи иаҭааит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, аминистрцәа реилазаара рхаҭарнакцәа. Аҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭаҿы арҭ амшқәа рзы оумакала ауаа рацәоуп, дара зегь рымҩа ахуп ҽакы иаламҩашьо ирхиоу адәыӷбахь. «Аиааира» адәыӷба Аҟәа игылоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәаланы музеик аҳасабала еиҿкаау аҩнуҵҟа иҟоуп блала абаразы. Арахь имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, аминистрцәа реилазаара, ауаажәларра. Дара зегь еиманы адәыӷба иаҵаҵәаху аҭоурых агәылаԥшразы аҩнуҵҟа иҩналеит. Мы показали через вагон поезда Сталинград до войны, после войны. Показали немцев, ту самую армию, которая брала Францию. Адәыӷба аҩныҵҟа аекспозициақәеи аекспонатқәеи рыла иҭәуп. Ацәа иалхны иҟаҵоу ауаҩытәыҩса ихаҿра аазырԥшуа аҭеиҭыԥш зны-зынла аԥсы ааҭалозшәа уааҟалоит. Аибашьратә хҭысқәа уазхьанарԥшуеит ари адәыӷба. Кто-то этому поезду дал движение, кто-то его разогнал, и мы обязаны это движение с вами поддерживать. Поддерживать встречами, беседами, музеями, выставками, картинами, фильмами. Но мне кажется, душевная беседа, душевный диалог, разговор, он, наверное, является самым главным. Спасибо вам большое. Спасибо. Ветераны войны опять окунулись, да, в прошлое. Официально, кроме тех, кто замечен в концлагере, тех, кто пропал без вести, 17,5 тысяч погибших для нашей маленькой страны, это огромная цифра. Актәи авагон аҿы ауп аибашьра ду аҭоурых ахьалаго. Аџьажәлар аамҭа бзиа рхыргоит, ихәмаруа, иччо иаарԥшуп дара. Ус ишыҟаз акәымкәа иалагоит ахлымӡаах, аибашьра абла иҭаԥшуеит. Аруаа рабџьар шьҭыхны еибашьра идәықәлар акәхоит. Агәаҟра дуӡӡа иҟаз, аха убри анаҩс аиааира дуӡӡа, аиааира дуӡӡа ари ашықәс азы ирҭбаан иазгәарҭо зегьы ҳадгылоит, ҳәарада. Ари аҩыза апоезд сара хаҭала исымбацызт. Даараӡа ахәшьара дуӡӡа асҭоит. Раԥхьаӡа иргыланы аҿар, ашкол хәыҷқәа абра иаан, абри иҭалан ирбар, дара рзы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳгәаҟрақәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иаҳхаҳгаз аҭоурых зҳәо усуп. Адәыӷба амузеи 10 вагонк ала ишьақәгылоуп. Вагонцыԥхьаӡа ахатә тематика шьҭнахуеит. Амедицина иазку акәакь аҿы иубарҭоуп ихәны иааргаз ауаҩы иеиқәырхара шзалмыршахаз. Егьи авагон аҿы аруаҩ бзиа иибо ицгәы дшалахәмаруа аарԥшуп. Убасгьы улаԥш иҵашәоит акомандирцәа руада, аҭел уажәы-уажәы абжьы анбаго ҳәа акәын ишықәыз. Ари адәыӷба егьырҭ адәыӷбақәа иреиԥшым. Иуҭахызар, уицтәаны уфотосахьа ицҭухыр улшоит аибашьратә цәаҳәа аҿынтәи аҩныҟа ихынҳәуа аруаҩ. Ҭоурыхла еибаркуа адәыӷба аҭалара хәыда-ԥсадоуп, иара Аҟәа игылоуп жәабран 25-нӡа. Анаҩстәи амш азы Гәдоуҭатәи аанҿасырҭа иаадгылоит. Амузеи ахәаԥшразы заанаҵы аҽҭаҩра аҭахуп адәыӷба афоие иатәу акассаҿы. Избанзар, ауаа рацәахеит ари азамана збарц зҭаххаз. Иуарҳәо аиҳагьы, ус ула ианабалакгьы, уи угәаҵаҟынӡа инанагоит. Аиаша шәасҳәап, ахәыҷқәа ракәым, саргьы даараӡа иснырит, уи иухамышҭуа хҭысуп. Иаҳбаз ахәыҷқәа рыла ианабалакгьы, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аҭоурых аҿы даара ицхраагӡатәуп. Амедицинатә дкыларҭа иадҳәалоу сара исгәаԥхеит. Анаушникқәа ҳамӷарҵан, ҳӡырҩуан. Иаҳәозуа? Аибашьра иазкыз, амедицина иазкыз, авагонқәа рҿы ишыҟаз ауаа. Аҳа исгәаԥхеит, аибашьцәа ртәы, ашәақьқәа ркын, ажәытәтәиқәа, уа еиҭах ирыман ателефон жәытәтәиқәа, аԥочтақәа еиҭах убыс ирыҩуан. Сара абыржәы сдәылҵит авагон аҟынтәи, исгәаԥхеит даараӡа уа иҟаз зегьы. Уаанӡа иубахьазма ари аҩыза? Ааи, са исымбаӡацызт, амала избахьан амультфильмқәа рҟны. Адәыӷба аус ауеижьҭеи фышықәса ҵуеит, иара Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы ирҭаахьеит, уажәы иҟоуп Аԥсны. Раԥхьаӡа акәны избо изы даараӡа иџьашьатәуп. Уимоу, аԥсуаа реибашьратә ҭоурых атәы зҳәогьы авагон ыҟоуп. Уаҟа ааигәа шәышықәса зхыҵыз Аҟәа инхо аветеран Алықьса Лашәриа изкны аекспозициа еиҿкаауп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Хәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак роуп иаанхаз Аԥсны Ахада иалхрақәа аҩбатәи атур аҟынӡа. Урҭ азакәан инарықәыршәаны рымҩаԥгаразы ахдырра ааҳарԥшыроуп, иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан акандидатцәа рыштабқәа рхаҭарнакцәа алархәны имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Осталось 3-4 дня для того, чтобы мы провели повторное голосование по выборам президента Республики Абхазия. Мы неоднократно делали обращение к штабам, кандидатам в президенты и кандидатам в вице-президенты о том, чтобы выборное законодательство не нарушали. Вот. Для этого мы инициировали, чтобы кандидаты в президенты между собой встретились, переговорили и к определённым соглашениям, чтобы они пришли, исходя из выборного законодательства. Сегодня могу вас заверить в том, что члены Центральной избирательной комиссии единогласны в том, что мы свои компетенции, то, что входит в полномочия Центральной комиссии, мы их выполняем и будем выполнять. Есть вещи, которые в компетенцию ЦИКа не входят. И хотел бы к избирателям обратиться о том, что факты подкупа, факты административного ресурса, они должны быть установлены Генеральной прокуратурой, и наказание выносит Верховный суд. Мы можем призывать стороны для того, чтобы они придерживались тех законодательных норм выборного характера, которые прописаны в законе. Что касается работы окружных участковых комиссий, мы однозначно там, где есть обращение по их работе, мы будем реагировать. Мы уже реагируем, и я надеюсь на то, что те люди, которые работают в окружных комиссиях, в участковых, они тоже с пониманием будут относиться, потому что это люди, которые на общественных началах работают. Я их хотел бы поблагодарить, потому что та общественная нагрузка, которая на них лежит, она колоссальная. Вот, ответственность большая, вот, а никаких других полномочий они не имеют. Они в рамках того законодательства, что у нас прописано, по этим рамкам работают. Вот. Сегодня здесь находятся представители двух кандидатов в президенты. Есть в законе прописано: члены ЦИК с правом совещательного голоса. Все заседания, все наши мероприятия, которые мы проводим здесь, в присутствии этих двух уважаемых наших коллег. Юрий Зухба от кандидата Бадры Гумба и Гарри Кокая от кандидата Адгура Ардзинба. Мы призываем в очередной раз, чтобы та неделя предвыборная, которая осталась, чтобы она проходила в рамках выборного законодательства, чтобы мы могли помочь нашим избирателям сделать так, чтобы их волеизъявление было беспристрастным, равным и свободным. Вот, мы призываем всех к этому. И поэтому сегодня, когда мы обсуждали те вопросы, которые назрели, вот, я обращаюсь опять к штабам, вот, в лице них вот здесь находятся уважаемые люди, чтобы они помогли сделать так, чтобы донесли до своих штабов, чтобы все нормы, которые закреплены в законодательстве, чтобы они были соблюдены. Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рзы Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо ефир ҟалоит жәабран 27 рзы. Аԥсны алхратә комиссиа хада ефиртә аамҭа аформат шьақәнарӷәӷәеит. Ахадарахьы акандидатцәа ҩ-сааҭки бжаки аамҭа рзаԥҵәоуп. Аефир иалагоит асааҭ 21 рзы. Аҟәа имҩаԥысит аҭынчреи аизҳазыӷьареи рзы аџьартә ныҟәара. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан адинмаҵзуҩцәеи ауахәама аҭааҩцәеи дрыцны Аҟәатәи акафедралтә уахәама аҟынтәи аҳҭнықалақь амҩадуқәа шьапыла дырнысит. Ауаа рыбжьара аиҿагыларақәа аиӷара ҟамлароуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Абба Сариан. Аԥсны аҵарадырра аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиеи Урыстәыла аҵарадырра аминистрра анапхгаҩы Сергеи Кравцови 2025 шықәсазтәи русеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Иалыркааз ихадоу ахырхарҭақәа рахь иаҵанакуеит: арҵаҩцәа разыҟаҵара, ашколқәа ҳаамҭазтәи атехникала реиқәыршәара, арҵаҩцәа рыбжьара аԥышәа аимдара, аҵарадырра аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Амеморандум анапаҵаҩра анаҩстәи ҳусура зырҿио шьаҿоуп ҳәа ахиҳәааит Кравцов. Инал Габлиа иколлега иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит рнапы зҵарҩыз ашәҟәы ҳтәылақәа рыбжьара аҵарадырра аимадараҿы анырра ҿыц шанаҭо. Абри ажәабжь аанацҳауеит Аԥсны аҵарадырра аминистрра апресс-маҵзура. Жәабран 24 рзы Аԥсны иҟоу Москва аҩнаҿы имҩаԥысит «Ахара рыдаҳҵоит» ҳәа захьӡыз афотоцәыргақәҵа. Уи авторс дамоуп афотоҭыхҩы, адокументалист Сергеи Вениавски. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿкаан Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымш аҳаҭыри Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа цоижьҭеи хышықәса ахыҵреи рзы. Аиԥылараҿы иқәгылоз ирҳәон ас еиԥш акциа ахьымҩаԥгаз акыр шаҵанакуа, Аԥсни Урыстәылеи реимадара шыӷәӷәо. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш азгәаҭара ҳарҭ зегьы ҳаидызкыло ныҳәоуп. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа аԥсуа аибашьцәагьы рхы аладырхәуеит. Иахьа уажәраанӡагьы иҭахахьоу аԥсуа еибашьцәа 52-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит. Аԥсуа жәлар ибзианы ирдыруеит аибашьра иацу ахьаа, уи зхызгахьоу иеилыркаауа рацәоуп, иҳәеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество анапхгаҩы Владислав Куликов. Иара убасгьы акциа алахәылацәа ирыман алшара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолист, аоператә шәаҳәаҩы Нана Черкезиаԥҳа иналагӡоз ашәақәа рзыӡырҩра, иара убас ирыԥхьеит ажәеинраалақәагьы. Керчтәи аӡыбжь ахалаҿы анефть аалыҵқәа ахькаҭәаз аҭыԥ арыцқьараан 148 000 тонна инареиҳаны иҟьашьыз аԥслымӡи анышәи еизган. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵо адыррақәа рыла, 373 километра аҟара амшын аԥшаҳәа рыцқьоуп. Жәабран 25 ҵхагәаны инаркны ахәылбыҽха 22 сааҭынӡа Аҟәа агәы, аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, Аџьармыкьа, Алашарбага аҳаблақәа рҿы аӡыканал имҩаԥнаго аусурақәа инарымаданы аӡы аангылахоит. Агәыҳалалра иазку аус. Аԥсны иҟоу аԥҭекақәа «Ракет Маркет» атәанчаҩцәа рзы ахәшәқәеи авитаминқәеи рыхә еиҵанатәит. Атәанчаҩцәа урҭ аархәар рылшоит 10 процентк иагырханы. Абар шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит ҳтәылаҟны аус руеижьҭеи «Ракета Маркет» ҳәа изышьҭоу ахәшә ҭирҭақәа. Иахьатәи аамҭазы урҭ аԥҭекақәа ԥшьба ыҟоуп. Аҳҭнықалақь аҟны ҩба, Афон Ҿыц, Гагра, иара убас Бзыԥҭа. Иҳәатәуп, ари аамҭа иалагӡаны аԥҭека «Ракета Маркет» даара зхаҭабзиара ҳараку ахәшәқәа рыҭирҭа ҳәа ахьӡ шнеиҩхьоу. Ҳара ҳахәшәқәа зегьы еиԥшым, избан акәзар, урҭ аауеит аҭыжьыҩцәа рҟынтә ишиашоу, урҭ рахь иаҵанакуеит Италиа, Франциа, Америка, насгьы Ҭырқәтәыла. Урҭ рԥыжәара зегь раԥхьаӡа иргыланы рхаҭабзиара ауп. Уажәтәи аамҭазы агрипп иахҟьаны зегь реиҳа иархәо авирус ҿагыларатәи ашоура зцәызыхьчои ахәшәқәа роуп, насгьы ашьақәыӷәӷәара, ашьақар чымазареи ахәшәқәа еснагь ирҭахуп. Аԥҭека «Ракета Маркет» аҟны иалагалоуп акциа атәанчаҩцәа рзы. Уажәшьҭарнахыс ахәшә ҭирҭа иаҭаауа атәанчаҩцәа зегьы 10 процентк ахә иагырханы ахәшәқәа ма авитаминқәа аархәартә алшара рымоуп. Уи азы дара ирыцзароуп рхаҭара шьақәзыргыло атәылауаҩ шәҟәы. Ари акциа мчыбжьык аԥхьа ҳара ҳалагеит. Ирацәаҩӡам макьана атәанчаҩцәа зегьы издыруа, аха лассы-лассы иаҳҭаауеит, ҳара адырра рыҭаны, нас егьырҭгьы атәанчаҩцәа ҳзааны ари акциала ахәшәқәа аархәоит. Ахәшә ҭирҭа «Ракета Маркет» анапхгара рзы ихадоуп атәанчаҩцәа рызхьаԥшра. Убри азоуп ас еиԥш иҟоу акциагьы зымҩаԥырго, иара аҿҳәара амаӡам. Уажәтәи аамҭазы зегь рыхә еиҳа изҳауеит, убри аҟынтә сгәы иаанагоит ахәшәқәа рыхә еиҳа иахьмаҷу атәанчаҩы изы изыманшәалоуп. Ҳара еилаҳкаауеит зықәрахь инеихьоу ауаа рзы зхаҭабзиара ҳараку ахәшәқәа рыҭара акыр шаҵанакуа. Иара убас аԥҭека «Ракета Маркет» аинтернет даҟьақәа рҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит егьырҭ еиуеиԥшым акциақәагьы. Ҳара аныҳәацыԥхьаӡа имҩаԥаҳгоит аинтернет даҟьақәа рҿы еиуеиԥшым аконкурсқәа. Уа Уа ҳара Аԥсны иқәынхо ауаа зегьы рхы аадырԥшны аиааира ргар ауеит, нас ҳара ара ирҭаху ахәшәқәа мамзар авитаминқәа алырхыр ауеит. Иара убас ахәыҷқәа рзгьы ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым акциақәа. Иаҳҳәап, аиммунитет зкуа амармеладқәа, бзиа ирбо ахәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп Ракета Маркет иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷым. Дара еицҿакны иазгәарҭоит ари ахәшәҭирҭа еиҳаракгьы иадзыԥхьало ахәшәқәа рхаҭабзиареи урҭ рыхәқәеи шракәу. Мы часто приходим, часто покупаем, потому что у них в основном турецкий товар, качественный, надёжный и дешевле получается. И часто уже в больницах записывают такие турецкие лекарства, и уже легче находить в Абхазии. Ахәшәқәа рыхә 10 процентла еиҵаны иҟазар, атәан хәыҷцәа, аибашьцәа, урҭ рыдагьы нас иҟами, иҵегьы изауа апенсиа ҳәа атәан ихәԥса, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мышкоуп абра ԥхьа санааиз иахьа, аха сымаҵ бзианы ишыруа збеит, ҭырқә бызшәала изныз еиҭаган иҩны исылҭеит ишыжәтәу, ишыҟаҵатәу. Ахәшәҭирҭақәа Ракета Маркет иаҭаауа ауааԥсыра зегьы ирызҿлымҳауп. Дара есааира аҿыцрақәа аларгалоит. Ахәшәқәа рыхәԥсара рмаҷразы еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥыргоит. Иара уи алагьы рҭааҩцәа рыбжьара агәрагара адырҳауеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы иаамҭоуп амш аҭагылазаашьа аилкаара. Жәабран 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аси ақәабаа асабеи леиуеит. Уахынла 4 градуск иҵаауеит, ҽынла 4 градуск иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.